Mae'r beirniad wedi tynnu nhw fewn, ond dim mewn llinell o ran trefn gwobrwyo, ond maen nhw fewn 1, 2, 3, 4, 5 par o exhibitor bred diw e yn Saesneg, ond mae'r rhaid fod perchennog wedi bryd nhw. A maen nhw wedi cael tap ar unwaith i'r Holsteins, a dwi'n meddwl mae'r Brown Swiss i'r Brown Swiss bydd yn ail unwaith eto. A dyna nhw. Ie, wel, mae'n anodd ti fyny i bob par sy'n gyda cydbwysedd fel a sy'n llawn llawn. Mae'n neud ar her dipyn yn hamsach. A ti'n bod pan fi wedi'n edrych ar... Go amal fi bywch sych yn ennill ar fywch o dro, ond i bai bod rhywbeth yn bod. Rhywbeth yn bod ar y fywch. Wel, ar dderchog, a ti'n bod chwarae teg am gael cymaint o rif, oedd yr unig reol oedd yn hwn mae bridiwr oedd yn perchen nhw, ynddo fe? Perchen y ddwy nhw, ie, nollol. A ddi'n anodd iawn i cael cydbwysedd wedyn. Wel, ar dderchog, ail cystadlaeth y bore, ac mae'r Holsteins wedi dechrau marcio, mae'n ddwrnod mawr heddi nawr. Da ni wartheg werthu gweld yn y cystadlaethau tath mae'n bwyr yma. O gymharu a ddoi yn dweud nhw dda. O, dyn nhw'n hollol. Ond yw atio, dwi'n llawn edmygedd i'r teulu Davies o Wlad yr Haf. A maen nhw'n dod fan hyn yn gyson gyda anifeiliaid da. A mae'r ddwy mae heddi wedi magu i gytre. Dwi'n mas fel hyn. Mae un dan nhw yn y shed sy'n well ar hynna. Na ti, dwelwn ni honno yn y funud. Ond mae symud gwartheg llaeth fel hyn, mwy anodd na gwartheg sych yn dydi. Mae nhw'n cario pwysau ag ati. Mae'n her ollol wahanol. Mae rhaid i'r ein fod miw mynd i'n Boresadwn a mae eisiau doi ddornod, ond cyn maen nhw'n dyn ôl, mae'n lle o'n nhw. Te di fewn Boresir, maen nhw'n gorwedd, ti'n lle gweld maen nhw wedi blino. Ond i'n ollol wag. Mae'n mynd yn y lori, mae'n cael i twli y biti, ond arbyn Bore Llun, maen nhw'n ôl. Gyda bach o lwc yn dweud, maen nhw'n llawn gwaith. Efo boes y llaeth, mae'n dibynnu'n union pryd maen nhw wedi lloia. Mae gwahanol amserau'r dydd mor rhaid cael o fewn i... Wel, mae'n broblem fwyaf sydd dati, mae rhaid y ti sy'n... Si wedi dod y llo, gwedd rhyw ddoi fus nôl, si'n cynrychu llath ar rwy'n. Mae rhaid y ti felly si dod y llo, os deg mis, ti fod y fwy o amser yn nhw, a mae'n fwy o her i gael. O, mae waith proffesiynol, dim jyst i cyrraedd nhw allan fan hyn, ynddo. Na ni te, na'r dosbarth yna wedi dod i fynd, dwch nôl ato ni. Mae fel a ddod esi, a wy yn addo wir chi, mae dan i wartheg i'r wedi ddod.